ITLF breaking news entute jousen abonun chibai. Tunia kan story i en diu ahile Agnes Neikhohat Nam. Kum 22 suknu a pat ahi a, ama hile Nightingale Nursing Institute Porompat a nurse jil lai ahi a, tutung siltu ahi, i dong ding ahi. Ipi ni a chu hoilai a i na nursing college uva mi hung lut a, pasal hon, ita chun bol u ham? Date 4. Date 4 ni. Pung ijat a? Pung 4 vel a. Pung 4 a chu, eimi ho nursing home a chu ijat um? Eimi hi mi get ka um u hin a. Mi get ka um u hin, mi gup jo third year room a kisel man u hin. Kei le mi khat chu ka kisel man han lou u hin. Na kisel man lou a chu koi ho mob ho hung ham ahilou le Meitei Leepun ho ham, Arambai Tenggol ho ham, sangkhol a um sepai hung ham? Che ahung ho chu keiho umna vel la ngan ahi. Che ho chu hung uva ipi pi ahung bol u? Chu, ahung uvin, gate hi ka khah u hin a, mi jouse. Ta ahung ho jouse chun gate chu ahung doh na thei chan in, ati uvin chan gate ho hi ahin suhong uvin cha hi room a hi numei ho hi room a ahin suhong uvin. Cha chu a room a hung in mi jouse hung kum uvin I card hin keu uvin ati uvin. Chupat na chu kei ka kisel got hin, ka kisel got na. Kisel got pat lai tah chu nupi nu chu ahung a, ipi na bol ham ti. Cha chu ka loinu, ka kom a Meitei nu khat na ding in cha hi. I card ka hol han hi, I card ka hol mo han hi, ka ti. Cha ama hin, ipi tribe na hi ham in ti in, kei tribe dang a ka kilep ahi. Ipi pi na hi jong le nui langa hin, hung kum in ei ti. Ka bag sunga I card gan chu amu hin. Cha chu amu nga nga ka ti, ka ki-o got le hin ka loinu hin. Ei selpi in a, ei selpi in cha hi kei ka lung anop ta hin, ei pi jing in ki-o jing tang in tin ka ki-o in ka phei jing ka nui langa kum ding a ka hung suh hung han ahi in. Ka hung suh hung han ahi le hin ka masang a hin. Cha ka loinu ka kisuh kha pum pi nu chu ka mu in, ipi na bol ham nang in cha ka ti. Na kisel lou ham ka ti in. Aman ka kisel man poi, ei mudoh e ati, aman chu chuti ma ahi. Cha hi ka ni han in ka kom han in. Kei hi ka surname chu le Haokip, ama chu Khongsai hin, iti Khongsai le Haokip chu tribe dang hi di ham ati in, aman chu kilep hin a, kei chu ka kilep in. Ka nu lamkai ka kai jeh a hiche Haokip ma hi ka um e ka tin, ahivang ka pa chu, jat dang ahi tin ka kisei na na in. A tribe min ka sa, chupat na ka sei chun le, kicha uva, kinon thana kisei hi jin chun ka melchih ta poi na. Hitia chu kilep mana. Ipi le room a um in tin, room a i khum man. Cha hi mi dang ho chen hin. Chang chu a sot poi. Ban ahi. Hitia chu hung um a. Mi jat bang hi va hung chu cha chu. Numei jong jao ham pasal? Numei toh pasal hi a kom a hi 40 val. 40 val ho chu hung uva nang teni chu na surname ho check u. Chujou a chu midang ho chu amu doh lou ham? Midang ho hoilai kisel u? Room a ma kisel, third year ho room a kisel u. Chulai chu mi um lam het lou. Ang a ka chi un, lupna ni ho chu a noi hong amu doh poi, chang chu lungkin than a nu ham ipi ti ham aban le chi a kisel na ang chu thil ho jouse a not dan u hi lupna noi a chu na. A chuti le nangni chu room a an khum u, chuban a chu i physical abuse an bol u ham, an vo u ham? An cha hi pang a hi keiho na lai uvin, an cha hi room a i khum u na, room a i khum u an cha hi. Ka vice principal nu hi ahung in, room a hung lut in, cha hi ama ka mu phat in chu keini ka kipah mama hon in. Thil kha hung um nante ti hin, ei huhdoh thei nante ti hi apat pat na ka gel hon hin. Ka junior nu ang chu kicha mama ni hui ni ipi iti ti tam ti. Kei lungneo hih in, kicha hih in ne ka ti in, hitin chu ka lhamu ni. Ahi ong hitia ka sei ong chu kei ong a kicha ma ka hi in. Cha principal, vice principal nu ong a chu ka kipah mama jing in, ma'am, ipi ka ti ni tam ka ti in, ma'am nu hin lungneo hih in, kei ka hung nai ti. Ahi ong ama ong chu ima kan lou hin, pam langa pasal hon hin kaidoh kang u hin, kaidoh kang u hin ti. Asunga chu mi lhei nu ang chu um hin, tia chu ei kaidoh jing uvin, ma'am nu hin asei sei vang ahi. Naha sei a, naha ho ahile, nang jong ka tha ding ahi ati phat in chun. Pang lang a hin, Rina hin le ma'am nu hung potdoh hon tan ei ti hon in. Chai ka potdoh hon ahile hin. Pang langa ei kaidoh pepe hin na gate, ka kampang sunga pat a ei puidoh hitan lampi langa ei puidoh a chun. Avoh toh, asoh toh hi, itho in hiti chu khat khat in kilhang uvin. Chule, amahon, nasopi, eimite in hitia keiho jat mi numei ho. Hitia abol genthei uva, asuh genthei uva ahile hin, ipi dinga keiho nangho nunphai sunga amaho kamo uva ti hom eiti u hen. Keini hiang hi athu kicha vanga ipi, asunga ipi um ham ti imacha kahe lou hi na, student meimei kihi. Hijeh a chu, sei ding, thu kitam sei le kineh be ding a, kasei hon tip chan in kon hitin chu eiboh, eiphei boh peh uvin. Chule hi, eiboh nau hi, mun khat a hin kaha, mi khat hin kahathu ho ahin khen lha in. Chule kahathu ho kilu ti kati le hin khat lang katoh kha man nailou hin, alang lang kakhut thei hi eipeh in, chule sao tah khat na eikaidoh kit nalai uvin. Chule eikaidoh, hiche mun a chu boh ding eiboh a. Akhut na eisuloi, keng a eipeh loi. Mi ni ahi, alang lang a kalu ahin suh kha uvin chun. Ima kahe tapon kalhu jing in. Thing a eite uvin a, kakong a tun jong ana nalai. Katahsa hoi pon ana nalai. Chuchu, hoilai mun tah ham nahung thodoh kit na iti chulai nahung lhun thei ham? Nahet thei nalai ham? Chupet na chu, chi eivoh dan a u chu Pong Lambi ahi na, nai, Porompat na Pong Lambi lang kho ahi. Chule hi, amun eivoh chai hi, athi a, eidalhah u ham tin kagel in a. Chule lang hi police ho hung a, eipuidoh hon a, JNIMS eilhut hon. JNIMS a chu unconscious imacha nahet lou? JNIMS a chu casualty kalhung chu kahe in a, kahe in a, ahivang kahe pon ban le, CT scan kakilah ding ho chu kahe in a. Chua chu consciousness nanei a, koi in iti a hung huhdoh a, chulai nahung lhun thei ham? JNIMS a ICU a ka um a chu, ka inkote toh in kakihou ahi na. Kaloi ho chi jan mama chu, kakhat toh ICU sung ka um a, kakhat toh hin kaloinu hi kakoma ading in. Kakoma ading, amaho eihung vet u hin kaloite ho chun. Meitei ho. Chua chu amanu koma ka inkote call kabol in a. Hiti ti chua ka um e tin kaseipeh in, chi kasei chai a, hitia kaloinu chi a, hitia ka inkote toh kakihou chai mang kahe tapoi. Jan langa hi ka um khang e, kahung khahdoh ahi. Hitin kakihei lele, ICU ka um e. Chule kei ka u, chulai kamutna le, kot hi ken maitu chan ahi na. Chua chu pasal hon lift ho eilah uvin, pasal mi thum in le. Hitia chu nui u ahi. Ama le kavet le bag ho kipun lou la ho, lou la ding ho hi chu katahsan in. Eivoh a chu lou la ho jong ajao jeh a chu na hospital sunga lou la ho ajao jeh a chu. Kaki acha in, jeh a chu. Jan a hi kei ima thei pon. Ajing jingkah jong hi kakoma tribe ho um ahi na, tribe dang ho um ho phone chu kachang in. Ka u toh in kakihou in, tuni mama neilah doh le tujan toh gih jou taponge, kakicha e tin kasei in, amahon jong eigel khopi mama u. Kalung jong nomlou hin chini sa, ama chini a chu, nilhah lang hi, line ho alah le uva. Police hon eihung puidoh uva, Harsh MR eilhut u hi. Harsh MR hi jan ni kagih man in, hiche ajing jingkah chu, army hon eihung pui a, Mantripukhri a ka um a treatment kanei. Tua hi Lamka hoilai iti nakingat ham, na in tahtah na in, nanu napa te toh nakimuto tam? Ka inkote jong hi Lamka ka u koma hi hung um u hi na, Molnom a hi. Te keiho ka kho tahtah chu Sugnu, Jangnui. Nang chu hitan vo uva naloinu chu ipi ti ham, naloinu chu thusim chu kihe thei nam? Mi ni nahiu lou an man chu. Kaloinu jong chu hitia chu avo a, kaloinu jong chu kei sanga unconscious masa ahi na ama chu. Tua hi naloinu jong in hung lhung tan? Ama tua hi Delhi a, asopi ho koma. Ama hi houpi thei a um am? Houpi thei ta. Okay. Tua hi na hoilai lai nathoh le lang? Tua hi kakong toh katahsa jouse hi, kacha thei vang a katahsa jouse hi na ahi na. Kaha ho jong hi na nalai. Tuchan a hi trauma i kichat thil gin ho ahilou le i kichatna namit nasin thei le a images ho um ji nalai? Ka le, imacha um hih jongle kakindoh ji in na. Hitia chu, hiche ni ho chu kagel jongle kakichan kalhimo soso jing in na. Tami hi le breaking news ahi a, tutung boina tungtang a hin tribal miten hin numei khat jong kikhoi kha nailou hi a, tua ban a innocent civilian jong khat jong kibol nai, khoi kha kinei sia hi na le tu tana i et chiang hi mi si jat hi mi 100 bang a phata front line a pasal galsat a si hi kitom mama mai a, hi na le kikap tahtah chiang hi tuni tan in hi pasal jao lou hi dan mu thei hi a, tua jeh in hi tambang silbol te hi, mi meipo te silbol hi a, nasatah in i dem u a, tunin sopi nu thuahna hi i thuahpi mama mai uva, Pathen monna le ama jong lungsim hang tah le thanna nei a hung dam kia ding deisahna i lan uva, tammi hi tunin ama jong hi gim le tolna lai hi jeh in hi sao hi houpi da ding uva, khovel mi jouse thei thei dinga tammi story kibol hi.